agenda mazé current situation of the Rohingya inside in Arakan, mesal, inside in the camp, third country. Tinnán topic or mazé diyé, añára attú baiththá gorí, samar gorí, hoibolla cesta goijjum, onora añáre buzí loibolla cesta goríba buli acá gorí. Hás gorí, foila bas hoitó sailé, añárar Arkanor current situation, ehónor time or mazé Arkanot ki guzori óiye siyan. En óile ehónor time or mazé añára zodi sai de óile, total manúic Rohingya hoiyóre, Arkan gura mazé 6 lak anis manúic táit fare, yar fore óilde añárattú buzá foredde systematically genocide zenne óiye, kanun banai banai zenne óiye, íba mutabek manúic ónor asé bolla, no ítarattú solafirar halot, no health care, no education, no employment. Ín loiyóre manúic ún international aid loiyóre zindigi guzar de bolla, manúic únore ehón Bormar mazé Arakan Army, Myanmar Junta Military, dui faátor uore manúic ún ki óibo dekí, uggwá insánor human shield hoilé buzá zaibo. Disa kam mone boi, ek dháke Arakan Army, ar ek dháke military. Dui faátor mazé tará duk gorí, arekkán main issue boi dekí de, insán ókkolottu solde, hána fina, ration zin asé, basic need zin asé, inore military sorkare block diye de bolla, international aid ókkol no fare de bolla, manúic ún hon halotor mazé asé, yián onora kessú imagine gorí fariba. Hás gorí manúic únor halot hoibolla bout lamba kahani, añí baiththá gorí fúraibólla sai, baiththá hoitó sailé, ei kahani yián kiyólla hoidé óile, Arkanor mazé root cause ki? Yián óilde main Arkanor zon niki lead gorer Rakhine community asé, military asé, duni zati ítarar nizor nizor faidalla buli re, benefit olla buli ítara ki gorer? Rohingyar halot gorot bodollai, discrimination ókkol, hate speech ókkol, ailla onno onno political issue ókkol loiyóre manúic únor halotor mazé asé. Yar fore dui nombor hoitó saidde, añára refugee camp or halot, añára refugee camp or halot, ehón to añára beggúne zani. Yián ore zanilé yó, ekkená gorí refresh goillé ekkená gorí niyot maáne mazé rakíba. Hás gorí hoitó gele, aijja 2017t main añára zin niki massacre óiye, mainly Antuloti añára 7,40,000 or uore manúic Bangladecor mazé refugee óiye 2017t. Yar fore ore aiccí lagilé di, yar fore aiccí in din loi gele 12 lak niba, bolke de sóttore, e halotor mazé añára ehón así. Yar fore ore ziyán añára kessú camp ot táki, camp or mazé refugee, world or mazé refugee camp beci asé. Endilla refugee ókkol beci asé. Daiyame, ere bútottu world largest Rohingya refugee. Cox's Bazar refugee ókkol yián world largest refugee camp. Yián añárar historical, duniyar ekkán Guinness mazé awan gojjé, endilla ekkán sisé boi dekké. Ze